la neve e la luna sulla neve e noi nel silenzio sotto la luna e bianca rotonda silenziosa la luna nel cielo lassù e il cielo così chiaro e l'aria anche chiara quasi latte e latte il cielo laggiù che si incurva tenero fra i monti e neri i monti acuti incidono tagli nel cielo amoroso o cielo amoroso preso di noi e noi amorosi presi di cielo cielo di silenzio sopra silenzio immenso di neve immenso di neve colore di rosa e viola sotto la luna e rosa la luna e viola il cielo teso come seta vibra e la seta della mia gota come brivido e brivido corre la tua gota a un fiato della mia e il tuo e mio fiato nuvole leggere corrono via e corrono intanto lassù alla luna anche i nostri occhi o luna perduta e noi perduti nella luna e ogni cosa perduta in chiarore e i monti e la distesa di neve e noi sogno e tutto che vediamo sogno eterno immobile infinito nella notte infinita immobile eterna